Tunai kha reverend van ka ti ziah ma cu thlarau nih rak te nga te ma dun ka lau ngai. Kan fa zong kha tlawmpal te man palh sual si. Nihin ni pi te tlang tarung lo ti ka duhmi cu Khrih nawl cawng si timi si lai. Ai patlang cu ka von tar ve ko lai nain ka chuah kho lo le nanmah nih ka cu kan Khrihfabu cu bawlung chuih zong a thiam ngaimi kan si. Bawlung chuih he a chuihmi nak zohtu thiam thek hnan te zoh zong thiam ngai ngai thawngtha zong he a chimtu na ngai thek nan thiam ko lai ti ka zup rei in cucaah cun thlarau hna te ngeih rak zuam mu ti kha van chim ka duhmi si. Pakhatnak ah Bible ca ka rak thimmi kuatkhatnak Koring 11 pakhatnak te kha si lai. Cucaah cun kei zong nih Khrih nawl ka cawn bantukin nannih zong nih ka nawl kha i cawn ve u timi si lai. Batlang tak dum cik chim cang bang khan Khrih nawl cawng u sih timi si lai. Ninni kan vawlei thawngpang hi kamah chim hau loin ken kip thawng theimi lawng te nan si. Ninni an zeidah biapi te chim ka duh timi cu nihin ni ah minung hi zeiti dah kan nun cang i sualnak hi sual si te kan ti ti lo i dinnak zong dinnak te kan ti ti lo i kan man kan sual zong kan hngalh ti lo, kan din zong kan hngalh lo i zumtu he zum lotu he cawhhrup in kan um rei. Hi te kan sualnak cu sualnak a si ti caan si ko ti kha kei ka hmuh kho mi si. A ding mi cu a ding ti a sual mi cu sual ti kha chim caan si ko tiah ka ruah. Cu ca cun nin ka chim hnga mi hi fakpi theih kho rak zuam ai ruang te zing zan nan theih mi si ko na ten minung tampi nih kan theih mi hi kan nunpi lo mi tam ngai. Cu tan vawlei kan nun chung cu chim cia zong kan chim len ko lai, rel cia zong kan rel len ko lai. Ruang ti cu kan nun ve rih ca cun herh ko ti kha hi ka hmuh kho mi si caah cu can hin ni kan vawlei thawngpang zoh tikah zeitluk in dah ngaihchiatnak le lennak thawngpang chia lawng te kan theih ti hi kamah nan theih the. Kum thong ni kum 15 kan hnu leng tabawi nih chim kha kum thong ni kum 15 Khrihfa thawngpang an that mi ah kum thong ni le kum 15 chung Khrihfa hrem le thah nakin a thimi thong khat le thong ting khat le thong nga kan si te. A vong um ṭhami kum thong ni le kum 16 ah khan thong 90 kan si te. Thlakhat ah na na minute 6 ah hin minung pakhat kan thi in ti. Nikhat ah hin minung pei dah kan hoi thi lai, minung minute 6 i minung pakhat kan hoi thi soi tua ko lo. Cu dirhmun cun hin ni kan vawlei Khrihfa lawng nih cu thawng cu cu kan tuar mi si. Cun van um seh tiluk ah kum thong nih kum 16 khan pumnak ngei lo in vawlei lawng ar pum mi hi million 100 leng si hna an ti. Tua ko la cu chung kan nih hi zeitluk nak biakinn ṭha te kan ngeih. Cun hnangam te tluk kan ra pup. Cu chung ah cun kan hawi tiluk cu vawlei lawng ah million a za leng ra pum hna ti kan theih. Cu tluk cun tuak lo zei ruang ah cu hna cu thah an ton ni zei ruang ah cu hna vialte cu lamkam ah cutin vawlei lawng an pup kan ti cun nihin ni ṭhat lonak ruang an chuak mi si. Anmah te thim an pumh le an thih mi hrimhrim lo. Cu tan sualnak timi hi zeidah si ti kha a pakhatnak van zoh law tiah ka duh. Sualnak Rom 5:12 chung ah sualnak zeiti dah kan ti cun sualnak cu mi pakhat thawng in vawlei cungah hin a rong tlung i cu sualnak nih cun thihnak kha a ratpi. Cun mi vialte cu kan sual dih caah thihnak nih cun a kan ciah dih tiah kan hmuh. Cun Salm chung zongah sual sual in hrinmi kan si. Kan nupa chung kan um lio khan misual kan si cang tiah ti. Cun hi kan van zoh tikah mi pakhat thawng in sualnak vawlei vawlei cung sualnak cu a tlung i cu sualnak cun a kan ciah dih tiah kan van hmuh. Cucaah cun minung vialte kan zoh tikah kan din te ti awk kan ṭhat hrimhrim lo. Zeiruang cu mi vialte a ti tikah hin cu mi vialte chung kan zapi kan ra tel ti kha hmuh khomi si. Cucaah cun cu sualnak thawng cu kannih zong kha sualnak nih ciahmi cun hi sualnak kan ti tak nihin zing kanmah nih kan tuahmi sualnak si loin kha Adam hram thok khan in sual in ra cangmi kan si i kan nu le kan hrin zong kha sual in sual in hrinmi kan si ti kha kan hmuh kho. Cun Rom 3:18 chungah zeiti dah ti ti cun Cathiang nih miding ahohmanh an um lo, Pathian a hngalmi hohmanh an um lo, Pathian a kawlmi hohmanh an um lo. Minung nih an dihlak in Pathian kha an pialtak i a ping ah an kal dih. Ṭhatnak a tuahmi hohmanh an um lo, pakhat hmanh an um lo. An kaa cu khar lomi thlan bantuk a si. An hmur in thihnak bia, rul sevai bantuk kha cat loin a chuak. An kaa cu biachia kha in a khat. Mi va thah le va tuk ah khan cun an khul a rang ko. An kalnak paoh ah rawhnak le nganfahnak kha an va tuah lengmang. Daihnak lam kha an hngal kho lo. Pathian kha an hmaizah lo. Pathian kha hmaizah zong an hngal lo tiah ti ti. Cucan Pathian nih vawlei hi a zoh tikah hin sualnak vawlei minung kan zoh tik dinnak he ummi pakhat hmai kan um lo ti kha hmuh khomi si. Hi sualnak kan timi chung hin van zoh ka duhmi cu hika rami vialte zong nih Bible nih na sualnak nan sual tiah a kan ti pumpak khat cio nih kan nunnak hin fakpi check law ti ka duh voikhatnak ah minung tampi nih hin kanmah nakin mi hi a ṭha thek ti hi kan ruah kho bal lo. Kamah nakin mi hi a chia thek ti kamah zong nih hin aa ceu pa hi ka pastor si ko nain a ṭha in ka hmuh kho hrim lo. Cu bang cun hi samang zong ka hmuh kho lo ka pastor ti nain kha kha zeiin a rat kan ti cun hi sualnak a hram thok kha kan van zoh ahcun hi sualnak hi kamah nih ka thokmi si loin Adam hram thok in a rak chuak cangmi ka sualnak hrimhrim si ti kha kan hmuh khomi si. Cucaah nihin nihin kamah lawng hi voi tampi ṭhat cu ka duh ko nain ka ṭhat kho hrimhrim lo. Zeiruang ka ṭhat kho lo? Cu sualnak a rak thoknak te kha a rak um rei. Cucan cu sualnak cu a ka ciah ve ca kan nihin ni tiang ṭhat ka duh zong ah ka ṭhat kho lo. Cucan cu sualnak cu cu sualnak thang deuh rua lo. Cu sualnak hi cun kei zong kha a ciah ve mi ka si takah ni chim te ṭhat cu ka duh ko a thil ṭha tuah zong ka duh ko a Bawipa bochan zong cu ka ṭha ti ka theih ko. Asinate tu ka van chimmi bang khan cu sualnak nih ciahmi minung si ve tikah ka minung sining cu ka tei kho hrimhrim lo. Cu caan cu sual man cu i nan inn lai ti Bible nih fiang te a kan ti ṭhiamṭhiam. Cu sual man timi cu kan van zoh ṭhan lai. Sual man hi ing hngami kan si ti kha fiang te kha a kan cawnpiak. Ṭhatlonak thinlung a pawi a paw chung in a paw ṭhatlonak thinlung a paw chung i a um an i chiahmi hrimhrim kha amah sual phawtu tette a si te lai. Sodom mi nih langngan rumro in an rak sual bantuk in annih zong an tuah ve. Annih cu an lo ko cang. Cucu anmah nih anmah cung lila i an i tluntermi si tiah a kan cawnpiak. Cucan zingzan in kan ṭhat lonak vialte hi mi cungah bia ṭhalo kan chimmi khi kan chim lo, kanmah cung a tlung te hngami si ti kha hi fiang te a kan cawnpiakmi si. Cutan cu sual man timi kha kanmah cungah kan inn ṭhan te lai kan sual man kha ti kha fiang te Bible nih a kan cawnpiak. Cun phungthluk Phungthluk bia pariat 36 zong a kan cawnpiak ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw keimah a ka hmu lomi nih cun amah le amah kha aa hliam ko. A ka huatu vialte cu thihnak he aa duhmi an si tiah a kan ti ṭhiamṭhiam. Cutan Pathian a hmu lomi cu kanmah le kanmah kha kan hliam si ko. Pathian hngal lomi, Pathian tlaihchan duh lomi cu kanmah le kanmah kha thihnak lam ah a suammi kan si ko ti fiang te kan hmuh. Cun a ka huami cu thihnak he aa duhmi an si tiah kan ti. Cucan Pathian kan tlaihchan lo le Pathian kha ṭihzah kan hngal lo ahcun kan thihnak kha kan tlaihchan le kan duh thektu a si ti kha hika hin a kan cawnpiak ṭhiamṭhiam. Cun Salm 34 21 cungah miṭhalo cu ṭhatlonak nih khan that hna seh, that a thah hna. Miṭhalo cu ṭhatlonak nih a thah hna. Miding cu miding a huami hna cu dantatnak an ing lai tiah a kan ti. Cucaah cu hi ṭhatlonak tiah a kan timi hi a zei cu dah kan ṭhat lo tiah minung hin kan hngal lo. Zingzan hin kanmah zong ṭhat in kan rel i mi nak a ding kan rel i mi nak in thil tuah kho kan rel i kanmah hi miding kan rel zungzal. Cucu Pathian nih zeidah nan sualnak a kan timi van zoh tang lo ti ka duh. Mark pasarih zaangfah te ka te van kan kah piak la kan fale kha Mark pasarih 20 23 kha. Bible ca kin cun kan zapi te hi te he van ka zul la Pathian nih nan thurhnawm nan ṭhat lo tiah kan timi hi kan nun chu kan lamhruaitu kan zapi te kan van rel ṭi hna lai. Ka run to i minung a thurhnawmtertu cu ka chung in a chuakmi hi a si. Zeicahtiah ṭhatlonak ziaza a tuahtertu ruahnak ṭhalo kha a chunglei in a lung chungin a chuakmi a si. Nu le pa sualnak te hna, firnak te hna, mithahnak te hna, vacung paduh te hna, hakkauh te hna, ṭhatlonak a phunphun tuah te hna, lihchim te hna, zuanzam te hna, nahchuah te hna, lungoih te hna, lungpuam te hna, ningcang lo khuasak te hna, hi thil ṭhalo vialte hi minung chunglei in a chuakmi an si i minung a thurhnawmtu cu hi an si, tiah a ti. Hika hin fiang te a kan cawnpiak. Ninni zumtu nih hin zoh u law, khamhnak ka co kan ti ko natein minung kan nunnak hi kan tlit kho si te kan tlit kho lo. Cu caan mi nahchuahnak kan ngeih kha hell tlaknak cu salai lo natein hell tla hnga phun nih nahchuahnak cu kan ngeih ko lai. Fiang te kan hmuh kho mi si. Zei ruangah hi a thurhnawm te kan ti thurhnawm cu thian lo si. Thian lo cu sual a si. Cu caan cu hi Pathian nih a duh lo tim kha fiang te kan hmuh khomi a si. Cucaah cu hi ziaza hi nihin ni vawlei hi zoh u law hi ziaza le ruahnak le ṭhatlonak vialte nihin ni vawlei hi a ngan fak i pumpak kan man kan kan thinlung kan nunnak ah hin rawhnak kan pek i Khrihfa chungkhar ah hi ruahnak le hi sining nih a kan tlut tikah vawlei ah hin daihnak le hnangamnak um kho lo ti kha kan hmuh khomi a si. A tampi ka mah na hrilhfiah van hna lo. Hi kan pakhat hnih te van hrilhfiah ka duh. Hak ko a ṭhat lo ning zeitluk dah si tin kei hi khua lei ka um lio ah saṭil zuami ka si i saṭil Pathian zaangfahnak 30 lengpi ka ngei. Nikhat cu kan caw kha keuh hnga si. Keuh hnga si ka kal lei thla ka cam. Ka cammi cu Pathian saṭil na ka pekmi te ka phak chin piak lai. Dam te ṭhen cu ka cam pek lai ti ṭha ten thla ka cam. Ka kal i ka kal ka phak tik ka caw cu keuh rih lo. Ah kai kha saṭil zoh mi si tikah saṭil an ning cang ka hngalh tikah a keuh ko lai ti ka hngah. Tlawmpal nazi cheu khra ka hngah hrawng ha bang keuh ka caw cu. Ka zoh i Fresian ṭha taktak mi nu te a hrin piak. Ka zoh i pek ka sian ti lo. Saṭil 30 ka ngaih ko cu. Ma cu pakhat pek ka sian ti lo. Ka tlun nih ka pa kha pek kong kha chimh ngam ve ti lo. Ka pa nih kei saṭil zohmi ka si tikah kan pek lai a ka ti ngam ve lo. Kan vong um i kum nga ruk a rauh hnu ah zuat ka phak ka te ka pa ka biak i ka fa kan saṭil kha amah he a fale he thi lem hna tiah ka ti. Aw ka ti pa ka timi cu ka pa kamah ka palh ka ti. Zei ruang ti cun saṭil kha ka rak zoh ka kal lio te khan thla ka cam me ka ti. Pathian ka cam pek lai ka ti sinaten ka ka phak ding kan makha saṭil kha kan hmiau ṭhan tikah ka pek kho lo. Ka can chip ve lo makha ting na na ti lo cu ruang cu mi kan ton mi si ka pa na ngaihchia le Pathian tu kan ngaithiam seh law ka ti. Ka chim dum cu tuak lo minung kan duh fa hak ko ning. 30 caw ka ngei ko nan cu caw khat ca pek ka sian lo cu. Cucaah nihin ni rami zumtu u le nau kan zapi te Pathian nih damnak zong a kan pek i ni ruk ni ruk ni sarih zarhkhat ni sarih um i ni ruk chung te rian ṭuan ko lai ni khat te a thangṭhatnak a pe ko lai kan ni caan he zing lawng si hlah seh kan nu le hna zong zan lei zong ra pum rih lai kan fa zong zan lei tling te ra pum u zei ruangah Pathian nih dakaw hmet cu dakaw zarhkhat ah ni sarih chungah ni ruk lawng rian ṭuan cu ni khat cu a rim cu a busy cu nak cun kan ni cu kan busy tak cu Pathian nakin Cu tluk cu caan hmailei nihin ni kan nunning hi tin si ti hlah seh. Hmailei kan nunnak ahcun kan rian ṭuan caan zong hi Bawipa thangṭhatnak ah kaih hnga ni caan te zong suai thiam lai ong Bawipa nih a duhmi caan nih tiang hngal thiam lai ca kan caan hrimhrim zong hin Bawipa thangṭhatnak pe lai hna ong hak ko hnga ṭha lo kan pawca ti hnga ṭha lo dakaw sualnak si dakaw hi kan hak ko cu te hna ṭha lo hi thurhnawmnak si ti fiang te a kan cawnpiak ko. Cu ca cu hi ṭha lomi cu a ṭha lo te a zum khomi kha zumtu nan si te lai. A ṭha ko te a zummi hna cun kan ka ṭha ko kan ti man theipar kan zun ve te lai. Cu ca cun hi fak pin nan mau nan ton nan vah nan ṭuannak kip ah hak ko hi zeitluk dah si timi kha nan hngalh kho nak hnga caah thlarau zong nih fiannak man cun pe na seh ti ka duh. Cun lungpuam Nin nih minung tampi lan hin vawlei pi hi minung pakhat le pakhat le ram khat le ram khat kan lungpuam ngaingai. Nin nih US le Korea, North Korea le Russia hi zoh law vawlei pi hnit te ralpi pathumnak hoi na tho hnga maw tiah tu thla hmai thla ni lei thum na cun cu ka ralpi tho lai an ti cheukhat hoi na cun mitku thaw lo na um um cang te ka theih. Kai chim duhmi cu zeidah si ti cun hi vialte vawlei pi hna hnawh nak hna hnawhnak a chuahnak hi cu lungput lungpuamnak cun rami si. Khat le khat kamah kha namah nang ka ṭhat thek kamah hi namah nang ka ram ṭha thek ka thiam thek ka fimnak a sang thek tinak a chuakmi sin hin ni vawlei buainak le hi na hnawhnak vialte hi cu cun a chuakmi si. Cu ram lawng si loin hin ni Khrihfabu a buainak zong hi ruang an si. Zei ruang ti cun tuah ko law Khrihfabu pakhat le pakhat zong pastor le pastor pakhat zong cu rem si lo i Khrihfa upa le Khrihfa upa rem si lo. Kamah hi amah nang ka ṭhat thek ti si. Cu nih cu a chuah tik zei si cu lungpuamnak cun teidornak phan chuahpi kho ti lo. Kan zapi te ṭhan kan cu thiam kan cu tikah cu nih cun rawhralnak kan phakpi hi fiang te kan hmuh ko chungkhar zong a thiam thiam. Nin ni zoh law zei ruang ah dah kan fale tete ngakṭah cu lawng kan ngakṭah tam hna. Hi lungpuamnak ruang dah si cu. Nin ni mi tampi kan nun hin zoh law nu le va zong karlak zong ah khat le khat na nakin ka san thek na nakin ka ṭhat thek tinak le ka hngalh thek tinak rum kan nun tikah nin ni chungkhar zong hi zoh law cian caan cu lo te kan fale te ngakṭah tuahmi kan tampi. Hi hi hmailei kan nunnak zong kan lungpuam hlah seh. A hlei ten pa le hrimhrim nih hin zeidah kan tuah awk si ti hngal kho lai ti ka duh ngaingai. Zei ruang tin pa le cu Pathian nih zeiti dah kan ti Bible ah amah fiang te a kan cawnpiak. Koring kuat khat 17 se bang ti zei a ti dah pa cu a lukhuh hau lai lo Pathian sunparnak ca thlalang si e ti. Cun nu tu cu pa a sunparnak thlalang si te fiang te a kan cawnpiak. Cu caan pa cu Pathian a sunparnak ca thlalang a si te a kan ti Pathian hin pa vialte hi. Cucaah tin ni kan nun a pa le kan nun hi zoh u law Pa maw thlalang ah Pathian nih hman thek nu ti hong fakpi zoh tawn kan hauh cu. Ni Khrihfabu kan cawlcanghnak kan zoh leng ko tikah pa nakin ka nu tu hi Pathian nih cun hman thek am hna cu. Kan nun can hong zoh la cu cun zeidah a chuakmi ti cun kan nun can nun can hmaan lo kan nun rei cu. Kan hnulei November thla khep kan kal lio khan Reverend Bual Sang nih bia pakhat te a kan hal. Cu zei a kan ti dah ti cun nan chungkhar ah hin pa nih maw ka hruai thek tiah biaknak lei nan ti thek maw nu nih dah tiah a kan hal. Cucu nu nih a hruai thek ko tiah timi kut thlir ru a kan ti. 70 leng kan kal i minung 50 leng nih nu nih an kan hruai tiah kan kut kan thlir. Minung 20 hrawng lawng hi pa nih chungkhar hruaimi si si. Kha van ruat tuah lai ang. Pathian nih kan ka tu matek voi khatnak ka chim bangin Pathian nih minung cu pa cu a sunparnak cha thla ca a thlalang si he a kan ti cu. Asinain cu a sunparnak thlalang ti chungkhar ah Pathian kong si zong ah hruaitu tu pa tu kan si ti lo cu nu tu kan si cu. Cu caah cun cu chungkhar zeitin a ṭhan lai cu a lettalam an ṭhang hrimhrim lai fiang ting teng. Cu caah cun Pathian a kan ti ning te hmailei kan nunnak zong pa le vialte zong nih Pathian sunparnak vial Pathian sunparnak he a laksak khotu kan si nakhnga pa le vialte zong Pathian nih a kan tipiakmi lam te hi hmuh kho man zuam chih lai. Cucu lungpuam timi hi zeitik hmanh kan lungpuam hlah seh, kannih cu Pathian le mi chambau kan si, kan tlamtlin lonak hmuh tu kha teinak si ti kha hi kan kan hmuhsakmi si. Cucan hi cunglei ka van chim duhmi hi zeidah si ti cun ani cim te minung kan nunnak hi sualnak kan a ṭhen kho hrimmi kan si lo. Sual cin kan rat te kan nu pachung hrim in sual cian kan rak sem i cu can cu sualnak chung cu chuah kan duh len ko na te kan chuah kho hrimhrim lo. Nihin zong ka duh i nihin na Pathian ka thangṭhat ka ti ko na ka ṭin hin ka zai ṭhiamṭhiam, ka phun ṭhiamṭhiam. Minung kan sual ning cu cu si ko. Nikhat cu kamah dan nei lan theng Bible ka rel. A tial kha ka fa kha rawl um he ka zoh piak ta ti ka pa ka mah lo ti cu ka thin har ṭhalo ten ka zai ka mah tu cu khua ka ruah ṭhan. Ka relmi Bible hi zeidah si tiah ka ti ṭham in ka chim duhmi zeidah ti minung hi kan van tuah ko bu hmanh kan thinlung a sual cu cu tluk cun sualnak ah chiahmi minung kan si. Cucaah cun cu kan sual man cu sual man cu ing hngami kan si kan van rel lei kha cu kanmah nih ṭhatlonak kan tuah kan sualmi kha a ing hnga hrimhrimmi kan si ti kha Bible nih kan a kan cawnpiak. Cu caan cu sualnak cun luat len kan luan hin ni tiang hi kan luat kho lo i kanmah ning te kel kan si ko. Cu caan cu kanmah ning kel kan si kha Pathian nih a duh si tiah kan van zoh ṭhan i Pathian nih hin cucu a duh hrimhrim mi si lo. Cu caan cu a duh lo tikah Pathian nih zeiti dah kannih ca khan vel a kan ngei timi kha kan van zoh ṭhan lai. Sualman thihnak in a kan khap Pathian nih hin Johan 3:17 ah zeiti dah ti ti cun zeicahtiah zeicah ti ahcun Pathian nih mi fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu si awkah a run thlah ṭung lo, vawlei khaptu si awkah a run thlah ahcun a run thlah tiah a kan ti. Pathian nih kan ca zeitluk in a ṭhat van ruat tuah. Lamkaltu 4:12 chung zongah amah thawng lawnglawng in khap khamhnak hi hmuh khawh a si. Zeicahtiah vawleicung dihlak ah hin kan a kan khamhtu a kan khamh khotu ding min min dang zeihmanh an um lo tiah a ti. Hi kan kan zoh tikah Pathian hi zeitluk in a ṭhat ti. Cu sualnak vialte kan tuah kho ti lo le kan chuah kho hnga lomi hrimhrim khan a kan chuah timi kha kan hmuh. Cun Rom 5 9 10 chung khan hika cu nanmah va re chih te la caan van sa tek lai ca Efesa 2 8 9 chung khan zeiti dah ti ṭhan ti cun nannih cu vel aan ngeih hna caah aan khamh hna i khamhnak nan hmuh cu nanmah zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin nan i porhlawt khawhmi zeihmanh a um lo, zeicahtiah nanmah tuahnak thawngin nan hmuhmi si lo, tiah a kan ti. Cucaah cun cu sualnak a ngan ning le kan tei kho lo ning hi fakpi ruat pha lai. Cu sualnak kan tei kho lomi kha kaw hi khan kan man cun cu kan tei kho lomi kha Pathian nih hin zeitluk na vel a kan ngeih kan khap timi kha nanmah nih cuai thlai man thiam chun na lo. Cu tluk in minung nih sual cin a ra cangmi, cu sual he zingzan ar ciah cangmi minung a chuak kho to lomi kha ti lomi kha Pathian nih amah a vel thawng hrimhrim a kan khat timi kha hi kan fiang te kan hmu. Cu caan cu kan sualnak le kan sining hmuh kho hong zoh law zingzan in kan nun nan zoh law zeitluk in dah sualnak kaltak kan duh cio nan duh cio, minung nih ṭhatnak tluk kan duh cio nan duh cio, asinain kan kal kho lo ning kan khua kan naupa pakhat hi min thangchiat cang salo na mi chuak suang ngai pakhat um bia an hal mi zei an ti dah ti cun nang hi zeitia dah hin thil sual na tuah tawn bia an hal cu kamah nih ka duh hrim ve lo te ka kal le thil sual tuah ka hmuh tik bak amah nih a ka fial le ti cu thil tuah caan ṭha hmuh tik paoh ah khan. Ka duh hrim ning ka ning zak ve ko kan ti. Cu pa nun ka ka zaangfak taktak. Zei ruang te sualnak kha amah nih a tuah cawk mi si lo cu hram thok ka chim bang. Sualnak a rak thoknak um cang i cu a rak thoknak sualnak nih khan zingzan in cu sualnak chung cu tlak awk cun kan ralpa Satan lila nih zingzan a kan bawh ve mi kan si cu. Cu nih cun zingzan a tukforh ve tikah a minung sining a tei kho hrimhrim lo. Cu caan cu kan tei kho hnga lomi sual man ing hnga kan si i cu kan inn hnga mi vialte cu nihin ni ah hi kan thihnak kan thihnak hnga cun Jesuh nih a kan khap tiah hi kan ka tu ka van chimmi cu si. Cu caan cu khamhnak kan hmuh cu kanmah tuahmi hrimhrim lo amah vel thawng le laksawng lawnglawng an si tiah kan hmuh kho. Cun nihin ni mi tampi nih laksawng te kan timi lai ka he a tling lo ngai mang te mi he mi tampi ti hman ngai ko te kai zong ka ruah. Kan fal ne bawlung an chuih i pakhatnak pahnihnak an hmuh i laksawng te kan ti laksawng cu si lem lo te kai cu ka ruah mi he. Kan fal cu an zuam man ko an hmuh cu. Nan pi Pathian nih laksawng kan timi cu a lak bak khi si ko. Kanmah lei kap kan tel lo bak mi khi si ko. Cu caan kan fal nih pakhatnak an hmuh tham cu an zuam an thazaang an chuah an hmuh cu. Cu caan kan fale zong se zumtu vialte cawh chih lo awk a ṭha ngai te ka ruah. Hi laksawng kan Pathian nih a kan dawnnak laksawng a lak bak tein kan hmuh mi si. Cu caan cu a lak te kan hmuh mi kha kan nih hin zeitluk dah lawk awk le zeitluk in dah thanuam lo awk ṭhat lo kan si. Cu caan zingzan kan nunnak khan a biapi te van ruat ta ti zingzan kan nunnak ah hi Jesuh nih kan caah thihnak he cu kan nih nih kan rian cu hi Jesuh nih a thihnak kamah ca bak si ti kha kan nih cu zup lawnglawng kan rian si. Cu caan cu a zum khomi le cu cu zumhnak fek te a tlaih khomi lawnglawng kha Pathian nih a dawtmi kan si lai, Pathian nih a cohlanmi kan si te lai ti kha hmuh khomi si. Caan nih Laimi zumtu kan tampi kanmah Khrihfabu kan khua cio van zoh law hi a kan khamhnak khi kan nih cu a zumtu kan si. Hi Jesuh a thihnak le a thawhnak a zummi kan si. Nihin ni mi tampi kan nun nan hi ka zawn te kan bau ngai mang te ka ruah. Nihin ni mi tampi hi khamhnak cu kan co nain kan sualnak kanmah te kan ken hnga rin. Hi hi zoh tikah kan comi khamhnak hmaan lo mang ti voi tampi ka nun hi ruah tawn. Zei ruang ti cun Jesuh nih vailam cung i kan sualnak he kan sualnak ruang a thih tikah khan kha sualnak a thih cang ahcun Jesuh kha ka ai ah a thi ti a zum cangmi kan si ahcun sualnak hi zingzan chiah awk kan si ti lo. Hi fiang te Bible nih a kan cawnpiak. Cu caan cu khamhnak a co cangmi hna cu sualnak kan tlak ahcun Pathian cu a lung va lawm ha tuak law a lawm lai lo cu. Cu caan cu khamhnak thisen a hnim cangmi nih cun thian awk bak kan si. Fiang te kan cawnpiak. Cu caan cu kan thian lo ah khan cun kan comi khamhnak zeimaw si fiang te kanmah te kan nun check lai hna. Cu caan cu vialte kan hngalh khawh zeidah pitling pakhatnak ah sualnak hi zeidah si ti hi hngal lung law ti hi pakhatnak ka duh. A pahnihnak ah sualnak chung ka um dara sual sualnak chung ka chiah dara zei hmun ah ka um ti kan sining fiang tein hngalh lai ong. A pathumnak ah Pathian nih a kan ti bangin sual ngaihchih in Pathian sinah ngaihthiam hal hi kan rian sungtling si kan nih caah cun cu caan cu cu kan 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 Bible chung kan van zoh ṭhan lai. Isaiah 55 pasarih ah mi ṭhalo nih a zulhmi a lam kha hlaw hna seh law a ruahning kha thleng hna seh. Bawipa kan Pathian lei ah cun i mer hna seh. Amah cu mi zaangfah thiam i khulrang in mi a ngaithiam khotu a si. Hika hin mi ṭhalo nih an zulhmi an lam kha hlaw hna seh law an ruahning kha thleng hna seh law a kan ti. Cu caan zingzan ah zeidah zei lam dah kan zulh i zei ruahnak dah khua kan sak i a cunglei kan chimmi sualnak lak hoihnak kan tlak khan kanmah tein kan sining rung hngal lai ung. Cu hnu cun kan tawnmi kan lam kha thleng in Pathian lei armer in Pathian sinah thlacam lai hna kha kha Bawipa nih nihin ni kan kan nih ca thihmi Jesuh nih a kan duhpiakmi cu kha kha lawnglawng kha si. Cun Ezekiel 18 21 23 chung kan man zoh ṭhan lai. Cun mi ṭhalo nih a ṭhatlonak vialte kha hlaw hna in a hlawt hna i ka nawlbia vialte kha a tuah hna hnga i a dingmi le a hmaanmi thil kha a tuah ko hna hnga. Cu pa cu a nung lai, a thi lai lo. A tuahmi ṭhatlonak vialte kha ka philh, philhpiak a si lai i dinnak a tuahmi ruangah khan a nung lai. Miṭhalo mi thih cu maw ka duh? A ziaza kha a mer i a nun kha ka duhmi a si deuh lo maw? Tiah Bawipa Pathian nih a ti, tiah a ti. Cu caah cun kan fiang te kan von hmu khomi cu zingzan kan sualnak he ummi kan si cun zingzan kan zulhmi lam kha lam ṭhalo si cun Pathian lei mer in sual ngaihchih in thla kan cam kha Pathian nih a kan duhmi si ko. Pathian nih kan nunnak thih hi a kan sian hrimhrim lo ca dakaw tu Bawipa thawh Jesuh a thih kha kanmah ca thih cu si cu. Cu tan cu kan sual man ing hna seh kan ti lo Jesuh kha vailam cung a thihnak ing lai lo. Cu caan Jesuh nih cu thihnak a in cu hi kan in hngami a sian lo ca dah kan pek cu fiang tein Ezekiel chung kan cawnpiak. Cu caan nihin ni karami vialte kan zapi te minung kha cio nih zingzan kan nunnak hin zei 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 lam dah ka tlaih i zei nun in dah ka nun ka hmurput ka biachim ka aan ka tuahnak vialte hi Bawipa nih a sual a ka ti dara ti hi kanmah le kanmah te van kho zuam leng ti kha van chim ci ka duh. Cun minung pakhat kuatkhannak Johan 1 8 10 kan zei kan ti dah ti cun kannih nih sualnak kan ngeih lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan ra hlen a si. Kan chungah biatak a um lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumh awk tlakmi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan ngaihthiam dih lai. Asinain kan sual lo kan ti ahcun Pathian cu lihchim ah kan canter i a bia cu kan chungah um lo tiah a kan ti. Cucaah cun nihin minung tampi kan nunnak ah mi kan seimi hna hi le mi ṭhat lonak kan va chimmi hna khi Bawipa nih zeitindah a kan ti te fiang te a kan chip cu. Tuak law hi kan ka sual lo timi hna cu mah le mah hlengmi si a kan ti cu. Mi sei hi kamah ka sual lo ka din ti dawh ka si cu. Mi thangchiat hi kamah ka din na ṭhat lo ti dawh ka si cu. Cucaah cun hi vialte kan tuahmi si kan van zoh long lo. Cu vialte kan tuahmi kha zeidah kanmah le kanmah hlengmi kan si. Chungah biatak um lomi kan si. Cucaah cun bia kan chim zong ah hin biasok phak ka chim awk le mi ca ṭhalomi bia chim awk hrim kan rak si lo ti kha fiang te ka kan cawnpiak. Cucaah cun hi vialte ka van relmi le ka chimmi vialte hi nanmah nih fiang tein nan tlaih khomi ciami si. Hika chung kan min zoh law Pathian nih hin kan tuah kho lomi chung cu a van kan khamh a van kan dawt te kan van ti. Cu chung kan nih nih kan tuah khomi rian zeidah si? Cu zumhnak te lawng lawk si ko cu. Cu caan cu ka Pathian ka zumtu kan si bang kan zumh tikah hin kan sualnak ra hngal lo zummi kan tampi cu. Cu caan cu kan sualnak ra hngal loin kan lung kan ra thlen tikah sualnak kan kir len mar cu. Cu caah cun cu kan sualnak cu pakhatnak ah ni chim te kan nunnak ah zei sualnak ka um sualnak chung ka um dara fiang te kanmah kanmah nun cheknak ngeih hi a biapi taktak. Cun sual ngaihchih in thlacam hi a biapi taktak timi kha kan a kan cawnpiak mi si. Cu caah cun Paul zong kha a nun kan van zoh pah lai. Paul kha Saul te a ti. Saul kha Pathian dawtnak a theih hlan ahcun Khrihfa hna hremtu le Khrihfa hna thattu, Khrihfa hna ral si. Asinain Pathian nih Pathian nih an ra ton hnu Paul a nun kha kan van zoh ṭhan ahcun Paul nih kha a nun hlun kha a hlawt i Jesuh Khrih a riantu kha a chaan tiah kan hmuh. Pathian rianṭuantu si tiah kan hmuh. Cucaah Paul a nun kha kan zoh ahcun miṭha rak si hrimhrim lo ti kha fiang tein kan hmuh. Asinain Bawipa he an ra ton cang hnu ahcun a nun hlun bak kha kaltak in nun thar a nung i Bawipa ral simi kha Bawipa rianṭuantu si ti fiang tein kan hmuh. Cucaah hika i a van kan hmuhsak bangin miṭhalo kan si, mi zeihmanh si lomi kan si ti fiang te kan hngalh le kan sualnak fiang te kan hngalh lo ahcun zingzan kan kalmi lam kan kal zungzal rih ko lai. Cucaah kan sualnak kan hngalh hrimhrim hau. Cucaah cun tunai kan van rel Mark chung te kha zeitik caan paoh kan nunnak ah vawlei kan nun chung kan lam hruaitu siseh a sual tiah Pathian a kan timi cu kanmah zong nih a sual tiah zum khomi si lai a ṭha kan timi cu kan nih ṭha timi ti kho lai no kha ti ti khomi kha zumtu hrimhrim cu kan si lai. Cucaah cun zingzan kan nunnak a ṭhatnak minung hin kan ṭhatnak le kan dinfelnak hin Pathian lungton cu ton kho si hrimhrim lo ti kha fiang tein kan hmu. Cucaah cu kan ṭhat lainak le kan ṭuan lainak cu kan hmu kho hrimhrim lo. Cucaah cu chung cun kannih cu Bawipa kha a khaptu taktak le nihin ni Jesuh a thih hi hi ka biachim thiam lonak le hi ka lihchimnak le ka hrokhrawlnak le kamah ka depdepnak ruang a si, kamah ruang hrimhrim a si tiah cu kan sualnak ra hmuh cang hnu i kan pat lawnglawng ah khan cu kan sualnak cu kan chiahtak kho lai i nun thar in kan nun kho lai ti fiang te kan hmuh kho. Cucaah cun kan zulh zingzan kan nunnak ah kan zulh tawnmi lam hi lam ṭha si, lam zei lam dah si, fiang tein kan zulh kan zulhmi lam le kan nunnak hi fiang tein hngal lai hna ung ti kha van chim ka duh. Cucaah hi Paul nih a nunnak vialte van kan hrawmmi cu tu ka van chimmi vialte Jesuh nih a nun kan hrawmmi vialte zoh tikah hin zeitluk in a nun cawn tlak le Jesuh zong nih a nun a kan fialmi si ti Bible fiang te kan hmuh kho. Cucaah cu tluk i misual miding lo miṭhalo kan si lio ko ah kanmah sualnak ruangah hi tluk i Jesuh vailam cung an thah hi kanmah ruang hrimhrim a si. Cu tluk in sualnak ngeimi hna kan ca hrim te kan zup i cu Jesuh lei ka tak te kan nung kan thlen kan mer i kan nun kha kan ṭhit kha Bawipa nih a duh bangin. Cucaah Paul zong nih cu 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 Pathian an ton hnu ah cu nun cu a hngalh tikah khan a sia herh i Korin khuami kha ca kuat hna tu ka rel bang khan kuatkhatnak Korin 11 pakhat chung a ti bang khan Paul zong nih a kan timi cucaah cun kei zong nih Jesuh Khrih nawl ka cawn bantuk khan nannih zong i cawn ve u tiah a kan ti. nak cu si. Cucaah cun Paul nih kha amah duh a nung lo ti kha fiang tein kan hmuh. Cu Jesuh he an ton cang hnu cun a ṭhat zia le Jesuh nih thinlung te a min kha a cohlan cang hnu cun thlah a sian ti lo i a sia herh i Korin khuami kha ca kuat hna. Can cu cakuat cun hin ni kan nih sin zong a pha ve. Cucaah cun hi kan theihmi bia vialte hi hi sualnak hi sualnak tiah a ti khomi kha Bawipa nih a kan cohlanmi kan si lai. Kan chungah biatak ummi kan si lai. Cu biatak nih cun zingzan kan nun lam a kan hruai lai. Vawlei kan nun chungah lamhmaan Pathian a duhmi lam kal khomi kan si lai. Caan chim te kan nunnak ah Jesuh Khrih nun cawn te hin kal zuam lai hna. Vawlei ah hin minung a ṭhami a dingmi pakhat hmet kan um lo. Bochan awk tlak kan um lo. Ho hmet hin nun ta awk zong kan um lo. Jesuh lawnglawng hi a hnu zulh awk le bochan awk tlak taktak cu si. Kan nunnak vialte kan ngeitu zong si. Cu caan Jesuh nawl te hi cawng ko hna u si timi tlangtar in ka bia ka dok sak. Bawipa nih a ṭhami cun chuahnak kan pek piak ko seh.